Pizza. Chinese garter. Ano? Chinese garter. Bumubulol pa yan. Ano yan? Hindi ko nilalaro yan eh. Ako mo. Sungka. Goma. Goma talaga yan. Hindi ko alam laro nila. Five. Palaka. Come on. Galang. Alam ko na yan. Di pa nakaikot. Day. Nag-iisip ng mga bata ng laro. Nag-iisip. May laro na. 5, 4, 3, 2, 1. Goma. Dampa. Dampa? 5, 4, 3, 2, 1. Oo, akin na. Patintero. Tuksong tinik. Pikol. Tumbong preso. Ano? Tako. Oo. Salipa. Tago-taguan na. Ay, gol ko yan. Ano yan? Alam ko yan. Text. Hindi ko alam yan. Oh, jumping rope. Jumping rope. Jumping rope ba yan? Sa kya ba? Ayun lang. Yun lang. Oo na makakuha ng plant. Lakas mo. Finish the plug. Ano yan? Nakalimutan ko. Palo sebo. Galing mo ah. Jolen. Pag. Langit lupa. Saranggola. Tarantolo. Trumpo. 5. Bato Vix. Mali. 4. Fix. Ha? Fix yun ah. Ay, alam ko na. Alam ko na yan. Alam ko na, dali. 3, 2, 1. Yakan boy. Hindi ko alam yan. Ano yan? Hindi ko alam. Wait lang. Hindi ko alam yan. Kalaykay eh. Kalay ka. Kalaykay yun ah. Tanim. Tanim. Magtanim ay di piro. Kalay. Ha? Ganun yung ikot na. Kalaykay. Playing the garden. Alam. Hindi ko alam. Nakaikot na. Shatong. Chak. Ayun, dali. 5, Sakris. Dito ko sa likod. Bogus. Hindi ko alam yan. Tawag ka, John. Alayo. 4. Palayok talaga yun. 2, 5. Hinahampas yun eh. Nakalimutan ko eh. Daya. 5, 4. Palo palayo. Ha? Palong palayo. Hinahampas. Ano nilalagyan ng pera? Basag pala yun. Palayo. Palayok talaga yan. Palayo ka yan eh. Duga, di ba ako nila? Uy, nakaikot na. Daya. Palo sebo. Hindi, palayok yun. Oh, tama pala. Ako din. Tama din ako eh. Oh, ako na ulit. Diyan na. 5, 4, 3, 2, 1. Ano yun? Parang may Kangaroo. Ano na? Kangaroo. Rugby. Rugby yan. Kakarugby mo yan. Rugby mo yan. Ay. Wait lang. Agawan ni Yog. Agawang buko. Tapos yun eh. Oh, Hindi nyo alam yan. 5, 4. pitikan. Pitikan. Pinayan nyo. Pinoyen nyo. Come on. Ano? Ready ho. Ano? Basag itlog.
Pitik na ah! Titik na oh. Pitik bulag. Ano yan? Yung bibilangan sa kamay? Bibilang. Hindi ko makita eh. Counting the hand. Ano ngayon? Wait lang, alam ko, ano yun eh? Alam ko yan eh. Wait lang. Ano, truth or dare? Suka. Ano yan? 5, 4, Nakalimutan ko eh. 5, 4, 3, 2, 1. Ano yan? Jackstone.